Tua vang chuan hetiang khawpa tualthahnate in awm rapthlak, lungchhiatthlak hi kan rama thleng tawh lohna turin hetiang titute hi kan police te hian min zawn chhuah sak rawh se tih hi kan ngenna a ni a. Hih a sihna zong pen a sih khit ciang a pen a luang a khoih kik uh hi ding hi cih khawng maw, a muhna mun uh pen a sihna hi lo ding hi cih dan khawng hi zong in ah a tuamtuam gen to in ah, ciang zong pen a sih dan ah pen bang hiam cih leh, lipkhap huai dong in hal ci ding hi leng lah, a vek, a puante lah kang lo cih khawng, ahi zongin ah a mai ciang a la om lo, a kha guh, a kha bek om cih dan khawng hi tuak in ah, ciang bang hiam cih leh a khut zang khawng zong om lo, a khut kang maw, a khut kang khawng zong om lo in ah, bek tham lo in ah, hih dan a amah pen dat damdawi hoih lo ci ding maw, chemical hoih lo tawh pen thah hi ding hi cih pen ko zong upmawhna nei, um thei hi, upmawhna nei thei, sansat thei hi ung ci maw. Ko zong pen upmawh sansat thei hi ung. Hih Marina thahna tawh kisai in ah pen hih Pu Peka bek hi lo ding, kipawlpih nei limlim ding hi, midang lawmdang nei ding hi, amah bek i thah hi thei lo ding hi cih pen ko i updan ahi hi. Bek tham lo in ah hih banga kithahna a lipkhap huai, cihtaka a lipkhap huai, a lungkham huai, a dah huai, hih bang kithahna pen a hong pian nawn lohna dingah hih i palikte, i galkapte in ah hong zonkhiahsak un ci-in ah, hih bang hih ahi mite pen hong zonkhiahsak un ci-in ah hong ngen hi ung cih khawng ahi zongin a ngetna, a kammal a zatna teng khawng uh, a genkhiatna teng khawng uh hi to in ah. Na hi tam tak chuan tualthihna, thihna danglam, thihna pangngai lo tiin an vuah ṭhin. Mahse, Marina-i kha chu thihna pangngai lo mai a ni lo va, thihna rapthlak leh nghaisak, ruang pawh sawisak, hmai pawh awm lo, a chhul te pawh chhuahsak vek, chutah naute a pai, chu naute chu khawiah nge? Hei ni kan zawhna chu ni. Marina-i a thattu an hmu a, a ruang an hmu a. Tah chuan Marina-i chu kan phum fel tawh. Mahse, kha naute kha nunna nei ve tawh, thaw nei tawh, thlarau nei tawh a ni. Mihring a ni. Chu chu Presbyterian ten kan thurin ah pawh awm vek. Chuvang chuan kan Bible pawn a ziak chiang, kha naute kha khawnge awm tih hi tunah hian kan zawhna a ni. Mi bo an awm chuan ni sarih chhung YMA ten an zawng ṭhin, Marina-i pawh an zawng. A ni leh kha naute bo zawng tur khan tute a lo thawk chhuak tawh. Hih dan namte ahi zongin ah pen sih dan pongman lo, mi pongman sih dan hi lo, sih sia suak ve maw, tua dan hi in ah. Ahi zong hih Marina-i sihna pen tua dan bek hi lo hi, a lipkhap huai sihna hi, kivuak kisatna, kisimmawhna hi. Bang hang hiam cih leh amah i sihna pen khasiat huai lua hi. Bang hang hiam cih leh amah pen a mai om lo, bek tham lo, a luanghawm nangawn bawlsiat, a mai nangawn om lo, bek tham lo in ah a sul nangawn lakkhiatsak, kaihkhiatsak. Tua dan hi a, tua a sul khawng a botkhiat uh hi in ah, tua leh tua a nau huh pen, a naupai pen koi ah om hiam? Tua ahi hi, tuni in ah ko dotna pen, ko theih nop pen tua ahi hi. Marina a that i cih pen zong i vekin thei khin hi, mu khin hi hang. Bek tham lo in ah a luang nangawn, Marina luang nangawn zong kimu hi, kivui khin hi. Ahi zongin ah tua naupai pen nuntakna nei hi ta hi, mihing hi ta hi. Tua pen ei Presbyterian thu um mite in ah i thu upna in ah a pom a san ahi hi. Tua ahih manin ah hih pen Lai Siangtho in zong at hi. Tua ahih manin ah tuni in ah ko i dotna, ko i deihnop, ko i theih pen in ah tua naungek pen koi ah om ahi hiam cih ahi hi. Tua ahih leh tua naungek pen mihing ahi ta leh, mihing khat a bo ciangin ah ni sagih sung kizong hi. Galkapte zong ni sagih sung zong hi, Marina zong ni sagih sung zong hi hang, zong hi hang, palik galkapte zong zong hi. Ahi zongin ah tua naungek zong dingin ah kua kuankhia, kua dingkhia, tuni dongah kuamah dingkhia lo hi hang, kuankhia lo hi hang. Tua naungek pen a omna hong hilh un. Tua mah tuni in ah i bulphuh mah bangin ah Justice for Marina, hih Marina le a naungek in ah pen thuman, thudik khenna ngah hen. Amau tawh a kituak thukhenna ngah uh hen. Ko pen tua hi ka deih pen uh. Tua naungek le Marina in ah pen thukhenna man, thukhenna dik a ngah ma lo pen ko pen mapang zel ding uh hi ung, khawl lo ding uh hi ung, ci-in ah gen hi. Entirnan tualthahna chuan invuak hlum te, reh hlum te, vih hlum pawp te a awm. A va pawi tak em kan tia, kan police ten a titu an man a, jail an khung mai. Keini Marina-i thihna ve thung hi chu Zoram khawvelah hian thleng tawh lo se, a la thlen pawh hi ka hre lo bawk a. Khati em em a mi hmaisak. A thlalakte han en chuan a ruang thlalakte kut chang awm bawk si lo. Hmai lampang hmuh tur awm bawk si lo. A taksa chhe tawh em alawm han tih khan a dul lai kha chu a la ziam khawp mai. Chuvang chuan a thihna hmun, a ruang an hmuhna hmun pawh kha a thihna hmun a nih kan ring lo a ni. Zoram mipuite hian tunah chuan an chhui chhuah tawh chin case kal lai chu kan sawi lo vang a. Pu Peka motor a thisen kai a awm avang ringawt pawh khan kan ring hlel lutuk tlat. Chuvang chuan heti taka tual thahna tenawm leh rapthlak kan farnu, kan nute chungah thleng ta se, tuna kan awm ang hian kan awm ang em? Tuna Marina-i te chhungkua hi chhungkua khawsak sang ve tak ni ta se, Zoram mipui hi kan ngawi ang em? Chuvang chuan anni a tuartute chhungkua hi kan hmuh ang hian Marina-i eizawnna khawsa ve tawk tawk pa pawh nei lo hmeithai an ni. An lainat awm tak zet zet a ni. Khualkhuate kan chhungte thi a, zualko an lo kal a, a hmel tal rawn hmu ve ta che u an ti. Kan va kal a, an hmel kan hmu a, an biangah te kan kutin kan khawih a, tichuan kan thlamuang thin. Vawiinah chuan Marina erawh chu a hmel han en ve rawh u ti tur a awm lo va, vawikhat pawh khawvelah hmu leh tawh lo tura khami zat a bo chhunga hmel hmuh chak a thlak hlelh taka thlir te khan hmel hmuh tur an hre ve ta lo a ni. A hrilhhai thlak tak zet a ni. Chuvang chuan heti em em a thihna rawng, nunrawng hi chu Christian state kan inti a, state dang ten Mizoram Christian state kan ti lo lo thin. Christian state intih pawhin zahthlak tawh a ni tunah chuan. Tunah hian chuan Kohhran leh khawtlang NGO zawng zawng te pawh hi ka sawm ni nghal rawh se. Kan ram hi a na a ni. Kan ram a dam lo a ni. Chuvang chuan kan ramah hian nitin zantin deuh thaw a thi dan tluangtlam lo a inthah kan hmeichhiate chunga hleilenna hmeichhiate thah a awm te a tam lutuk a ni. Chu chu kan force mite chauh hian an veng seng lo. Chuvang chuan helaiah hian chuan kan rama sualna pung zel tur vel tur hi chuan mahni Kohhran area te, mahni khawtlang area te, Zoram mipuite hian theihtawp chhuah kan tan phawt chuan tuna heti taka kan rama thihna tluangtlam lo leh inrawk insuam pitar thah tih te hi a tlem ngei ang tih hi ka ring tlat a. Chuvang chuan kan ram hi tunah chuan kan thangharh hi a ngai tak tak a ni. Pulpit tlang rawngbawlna chauh hi duh tawk lovin he kan ram chhung ngeiah hian sual do tur hian inlungrualin i pek tlang u tiin Zoram mipuite pawh hi ka sawm tak meuh meuh chu a ni. A genna bang hiam cih leh tua dan ah kithahna tuamtuam om ciangin ah pen kidawtlupna, kisahlup cih khawng ahi zongin ah tua dan kikaplup cih khawng om hi. Aw, poi tak ei, ci lel hi hang. Tua hun ciangin ah palikte in ah, palik galkapte in ah man in ah thong sungah koih hi. Tua teng tawh man lel hi. Ko i Marina sihna ahih leh pen Zogam khua sungah tung nawn kei leh vek tham lo in ah a tung lam zong thei ngei lo hi. Tua zah taka, tua zah liang taka kibawlsiat. A luang i et ciangin ah pen a mai lah om lo, a khutkang lah om lo, a taksa selota hi ven cih ding ah lah a pumpi lam ciangin ah lah hoih zaw deuh ki-en thei. Tua ahih manin ah a luang i muhna mun ahi, tua Marina i luang a muh, i muhna mun pen ama i sihna mun ahi um lo hi ung. A khasiat huai dan maw? Ei, misi khat i neih ciang i zongin ah, i sanggamte khat ciang a sih ciang i zongin ah, i naivai, i sanggam naivai, khuadang gamdang a om mite kiangah a mai hong etsak ve, a mai biak hong etsak ve, tawp nading hong muhsak ve cih ding a zong pen ko i Marina in ah pen mai nei lo hi. Tua ciang sawtpi a bo khit ciangin ah pen i muh kik ciangin ah a mel muh kal ngaklah ngaungau in ah ka om laitak un ah pen muh ciangin ah pen a mel muh ding om lo hi. Mangbat huai peuhmah hi. Hih zah takah a lipkhap huai kithahna pen ei pen Khristian gam, Khristian state kici hi hang. Tuna pen Khristian gam, Khristian state kici ding zong i Zogam pen zahtak huai ta hi. Mi khat in a hopihna phone khat hong paina a genna bang hiam cih leh, no pen tua a thatpa Pu Pek la si khin, Marina la si khin a, amau la tua bang hi khin a, A innkuanpihte pen bang inah hih dan inah bawl lai nei hi uh hiam? A inn nangawn uh bang a hal nei hiam? Hih bang inah hal theihna dan nei lo hi uh teh cinah, thuneihna nei lo teh cinah gen ciangin ah hih nu in zong bang ci hiam cih leh a tomin gen ziau leng. Tua leh Pu Peka in zong Marina pen a thah bek tham lo, bawlsia, sat, a mai nangawn om lo bek tham lo, a sul khawng lakkhiatsak, a khutkangte tansak, tua dan in aman pen hih theihna dikna nei ahi hiam? Cinah dawng kik inah tua dan kidawng to uh hi. Tua bangteng amau thu dan hi inah i gen toh theih tua bangteng khawng hi in cin. Hih bang kibawlsiatna pen hehpihna tawh i tuah khak lohna ding inah kikem inah, i mailam nuntaknate pen hoihtak inah, Pasian bekmah liansak inah Pasian bekmah muang leng, ahih kei leh hih bang leitung ci le sa, leitung lunggolhna zeetna tuamtuam om to, leitung sialam manawh ta ahih man inah i Khristian nuntaknate zong pen hong lunghimawh huai peuhmah ta ahih man ah kikem siam ciat ni.